Pada ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu, Allah menjelaskan tentang apa-apa yang halal dan yang haram. Allah Subhanahu wa taala menyatakan, kulu min thayyibati ma razaqnakum. Allah membolehkan kepada mereka untuk makan di antara rezeki yang thayyibat, yang baik-baik yang telah Allah Subhanahu wa taala rezekikan kepada kamu. Ayat ini ada kesinambungan dari ayat 168 itu. Thayyibat, halalan thayyiban, yang baik-baik. Yani yang disebut, yang dihalalkan itu tidak hanya halal tetapi thayyib. Kandungan makanan itu yani berapa? Berzat, bergizi, berkhasiat untuk fizikal badan. Thayyibat ma razaqnakum, apa saja. Yani ma apa saja menunjukkan umum. Ini menunjukkan apa? Perkara yang halal itu lebih banyak daripada yang haram. Maka itu Allah tidak menyebutkan yang halal itu secara terperinci, tapi yang disebutkan oleh Allah secara terperinci ialah yang diharamkan. Ayat 173 akan kita baca sekejap lagi. Ma apa saja razaqnakum. Nah, ingat ya, bahawa yang pertama, rezeki tidak semestinya dalam bentuk material makanan. Rezeki bukan hanya dalam bentuk itu. Di sini lebih kepada makanan kerana ada hubung kait dengan ayat sebelumnya. Allah menyebutnya kulu, makanlah. Tentu yang dimakan yang bersifat material kan. Tapi rezeki bukan hanya berupa makanan. Apa saja kebaikan yang datang dari Allah, rizqun, dari Allah. Dan ini menunjukkan bahawa Allahu raziquna, Allah itulah yang memberi rezeki kepada kita. Huwallazi yarzuquna, dialah Allah yang memberi rezeki kepada kita. Allah tidak hanya menciptakan manusia, tetapi pada waktu yang sama Allah menyediakan rezeki bagi manusia. Okey, itu jangan bimbang tentang rezeki ini. Allah sudah tentukan dan berikan bagi tiap-tiap orang. Selama orang itu hidup, Allah lah yang menjamin rezeki orang tersebut. Hanya saja mengikut sunnatullah, rezeki itu tidak datang menggolek, datang menggolek. Dia harus berusaha dicari. Nah, umat Islam mestinya umat yang cergas, yang memahami sunnatullah fil kaun. Sunnatullah dalam alam jagat raya ini. Punca rezeki Allah dalam bentuk makanan, diturunkannya hujan ke atas bumi yang asalnya bumi itu kering kontang, dia jadi subur. Lalu kan tumbuh berbagai tumbuh-tumbuhan. Nah, seorang mukmin mesti memahami sunnatullah pada alam ini. Dia harus berinteraksi dengan alam, dengan bumi ini. Bila Allah berkata, bila Allah berfirman, huwallazi anzala minas sama'i ma'a fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lakum, manusia harus berusaha untuk buat saliran. Bagaimana mengatur aliran air, kan? Nak menyimpan air. Kemudian nak mengenali soil, jenis-jenis tanah. Kemudian mengenal pasti benih-benih. Manakah benih yang layak ditanam pada tanah tertentu? Sebab ada benih yang sesuai di satu tempat, mungkin ia tidak sesuai pada tempat yang lain. Ini manusialah yang harus memahaminya. Nah, Allah memberikan kepada manusia mata untuk melihat ayatullah,
Walahum a'yunun, mereka ada mata, mestinya melihat sunnatullah lalu fikirkan. Dan ini teknologi pertanian. Nah, Malaysia sekarang di bawah kepemimpinan Perdana Menteri yang sekarang memfokuskan dari sudut pertanian ini. Karena kita Malaysia tiap tahun mengimport makanan 13 bilion untuk makanan tiap tahun. Kita ada isu daging baru-baru ini. Okay. So kekurangan lagi. Dan banyak, padahal tanah-tanah kosong terbiar banyak di Malaysia. Ini harus diusahakan untuk menyediakan keperluan manusia. Benar yang memberi rezeki itu Allah, tetapi mesti ada usaha. Nah, itu Melayu. Ya, jelas. Kita mesti mengembangkan dari menurut sunnatullah itu satu seed dia akan jadi satu pokok, dan dalam satu pokok ada yang 7 tangkai. Ini dia akan berkembang, mesti dikembangkan. Dari modal yang sedikit itu cobalah dikembangkan. Caranya tentulah kita yang harus berfikir, berinteraksi lah dengan alam. Dan umat Islam umumnya berada di negara di bawah Khatulistiwa, negara-negara yang subur sekali. Segalanya ada sebetulnya, tinggal teknologi saja. Kita kekurangan dari sudut belum mampu mengeksplor isi kandungan bumi yang ada di negara-negara Islam. Kalau Anda perhatikan minyak saja, black gold itu seluruhnya kecuali Venezuela, negara Islam OPEC itu. Cuma kita belum mampu punya teknologi yang lebih daripada itu. Nah, di sini kan memerlukan kepada kajian, akal fikiran manusia. Allah hanya memberikan bahan-bahannya, manusia yang akan mengolahnya. Min thayyibat ma razaqnakum, dan segala rezeki yang datang dari Allah untuk orang mukminin telah dipilihkan yang thayyibat, yang baik-baik. Ini pun ada ilmu pengetahuan yang ada hubung kait dengan dietis, dengan makanan. Ma razaqnakum